I love you, Mara. Jack mauma amang ibalbalik kasi ti dayta. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat, Jude. Kat sapay la kumata di kan tumauma kanyak. Saan to, Apolos? Mara, sikat ipagtaytaye kan ti lubong ko. Sikalaang ti babae anakarik na kiti kastoy. Ikarik, sikan ti mauding ayatek. Agyaman ak numatakdaram day ta akarim kanyak, June. Kat daytoy mo ti maipasigurado kan ka. Jakton agayat iti sabali. Sikan tinaglandingan ti puso kan ayat ko. Ayatan kan to'y tagnanayon. Apay, Mara. Ko, medyo maulawak. Ngam awan day to'y. Agbinulan ak namin. Gagangay iti may sa babae iti medyo maulaw no kasting agbinulan. Sigurado ka, Mara? Honey? Wen, ala, ituloy tantimangan. Ngam sikalat tantimangan ta saan ako na makapangan. Buyaan kalatan, Jude. Anya? Nang restaurant kayo manen? Iha? Wen, Papa. Sorry. Ay, Mara, anak. Saan kumamit anatangkan ti ulom? Lumabalin, liklikam ti mga ni ti roar. Taado ti maiparit amakan kan, anak ko. Saan na bale, Papa? Pasig mata natang tikinan ko. Oray, pay. Di mo laam mo no anya dagiti mailala o kadagiti lutlutun da iti roar. Sorry, Papa. Saan mo ta mabalin at danggayan tinobyok amangan? Amangan no anya pa'y timakunana. Ay, panagkotak. Nasaysaya at no ipudno mon kini Jude ti may papalit ti salon at mo. Mabutengak, Papa. Amang ano panawan na. Dita ti pangsubukan. No napudnukin ka. Wenno saan? Please, Papa. Agtalinad ko mapalimad ti sitwasyon ko itinobyok. Pangasiyo. Imposible adinan tumaamuan ti may papaniti sakit mo, anak ko. Please. Saan pa nakasagana, Papa? Saan ko mapay nga ita? Please. Pangsubukam ano agtalay na atin panagayat ni Jude kanya mo no saan? Mabuti nga ka na. Sigurado nga minapanawan nak ni Jude no mamuan na ti may papaniti sakit ko. Ora sino mat siguro tag sa adi ti biyang na. Anda nga tamat mayat ang mga saway tada kanser na. No bilang pagtalya ko dan na ka. Kaya't nga sa wundat ha. Saan nga napudno ti panagayat na kanyam. Diyak kabala na mapukaw iti biyag ko ni Jude, friend. Iso di tayo ibagbaga ti pudno kasasad ko kunkwana. Please. Agpagpakasiak, Ana. Anay ko. Nagsakit man ang tiulok, Papa. Sa nabali, iha. Talaka tumar ka ni ti pain reliever. Yanos mo, nanak ko. Ana. Sino ti mawawag iti cellphone ko, Papa? Bibs ko may tagparparang anagan, anak ko. Ni Jude dayta, Papa. Please, pakisumbat yu. Ibagayo arimarak. Anabatik ti cellphone ko. Anya, agul-ulbod ka itinubyo iti kastangar aramidem. Alan, Papa. Rumor kayo dito silid ko. Sumbatan yun ni Jude. Sige. Mabitlae nga rod, anak ko. Kumusta nga iti kasasad ti gayam ko, Tata? Dakkelan ti bukol iti ulo na. Masapol nga agkemo ti gayam mo. Balasan ko.
Dakkel una yan tibukol na. Kasi mat nga rod ti gayam ko tata. Uwan nga rod. Agkapsota kiti kastoy mapaspasaran ti anak ko ita. Agkamang tayo iti Diyos, tata. Isulangan ti mabalin nga pagpatulungan tayo. Adda kasi na. Patsak nga dinabuhay-buhay ang tigayam ko. Uwan balasang ko. Masapol nga isaganak ti pagik iti mabalin na mapasawak. Nasakit man. Gamna niya ti plano ti Diyos. Masapol nga aklon. Ana. Mapukpukawan tinamnamak. Ana. Nangruna. No kita akti lang akiti sarming. Nagurutan dagiti buok ko. Epekto di tatekwa panagkimo mara. Hangka ko mga mapukawan itinamnama, friend. Ada kasi ni Apo Diyos, kumpat kalatakan kwa na niya. Hangka nga mapukawan itinamnama, ag-imbag kapay. Kasapulan kayo kan ni Papa. Nuawan kayo amang patpatibkar kanyak. Amang ano nataya kun. No ipudnom ka ni Jude ti sitwasyon mo. Ad-ado kami kumapay nga mang andi nga kanyam. Mabitla nga. Ni Jude ti umawawag. Hello, Jude. Hello, babes. I miss you. I miss you too, babes. Ha? Pero sa ti boses mo. Ang sakit ka di manan. Gagangay lago record da ito'y, babes. Makadlawa ko na. Kanain niya gurigor ka. Umayag dito pala yung itamad lahat. Saan, Jude? Awa na kay Balay. Ayan mo nga, Rod. Adaag di ti balay ti gayam ko. Ni ka di ana ti dagdaramatan? Ha? Saan? Sa bali agayam ko, Jude. Kailiw kan, Mara. Kaya't ka makita. Sapay umadani man ti mansarita, Mara. Promise. Agkita tanto. Intun man sarita, Jude. Oh, adto'y ti pinagatang mo regalom para kini John, anak. Pinabalkot ko matan. Agyamanak, Papa. Kat, kabailam nga ron ti magim arumwar. Anak ko, kuyugan ka ang makisinarak ti ni John inton pigat. Diyak kaya't agpakita ka ni Jude, Papa. Diyak kaya't makita na tilangak. Anya, kasano nga rod amaitad mo to'y regalom kan kwa na iti mansariyo? Pinanunot ko na imbag ti may papaniti daytoy, Ana. Nasakit man nga klunan. Ngam kapilitan. Kay kayat ko na sikat ipagtinagan ni Jude. Ngam ti sabali ti pagtinagan na. Uy, anya ka din datangay bagbaga, Mara. Di ka nagkadkad. Sana narikat ngayatan ni Jude. Kan napintas ka. Patsa kamayat na kan tumutlaang tinobyok. Diya kaya't datangay bagbagam. Nupun-numutla na patagakan ka. Patgam ti kayat ko mapasamak, friend. Ha? Makisinarak ka kan ni Jude. Taitan mo ti regalo kan ko, Ana. Kat alaam mo ti regalo na kanyak. Tunggal dumteng ti mansarimi. Ada regalo ti tunggal may sakada kami. Agpakpakaasya ka na. Makisinarak ka kan ni Jude. Kat ipasig mo ti bagim kan kwa na. Marikrik nak ngamin nga umadanin ti apit ko, friend. Mara,
ti kayat ko. Sakbay nga ipulang ko ti biyag ko. Saan unay ang masakitan ni Jud? Tadakan to ang mga dingay kankwana. Sa dinutayan ni Mara, Ana, apayasan mo akadwa. Ay, akwa? Awat ang paiman nga umuna di atoy. Regalo na kanyang di atoy, Jud. Ayan tinubyak ko, nak. Ay, ladingit ak Mara. Ngamjak ka baalan ti ipaparamid mo kanyak. Ana, agsaw ka. Ayan ni Mara. Makaamuitan. Ay, kuha Jud. Tinasayat, sumurot ka kanyak. Mapantay yung balay da. Ijayan ti pang tidam iti regalo mo ijay gayam ko. Sumrek. Mara. Sorry ang kaduak ni Jud nga emay. Mara. Diyos ko. Apayakas na tilang ama. Jud. Kuha. Anyat napasamakan ka. Apaya nagputong kamaten. Mara. Mara. Apayakas na matan tilang ama. Ay, ayatan ka unay. Ay, ayatan ka man. Jud. Pakawanan na no nagilimadagkan ka. Tinasayat. Panawan kayo pa, Jud. Agsarita kayo nga naimbuang. Apay ati mo mapansarong karan tinobyam ita anak ko. Ay, saan mama? Masapol asuro-suro ko na lipatan tinobyak. Tapno sa anak tuon ay masakitan. Inton ison timapukaw iti biyak ko. Aniya? Iso aliklik ako ni Mara. Mama. Iho, ita akasapulan na ka genobyam. Kasapulan na ti presensyam. Apay apanawam. Diya kaya ti masakitan. Mama, iso asina ako ni Mara. Bagim lang ti pampanunutam iti kas tagararamidam iho. Ha? Di mo ka di mapanunot. Nga mga nod-adda nga gabsot tinobyam no masakitan. Gapu iti panangisinam kan kuana. Mama. Ing kabantayan tinobyam. Asikaswam, takasapulan na kaita agundaway. Saanin, Mama? Diya kaya tin tagpakita kan kuana. Aniya? Kung nagtumat ka na kayo, Papa. Naupayan ni Jud kanyak. Tasana na nagsubsubli dito yung balay. Mga no, makumikom laeng, anak ko. Amok, Papa. Naupayan tinobyok kanyak. Di na kun kayat. Di na kun ayayatan. Dinalikodan na kun. Anak, di kag panunod iti negatibo. Makapadakas ken katikasta. Tsak malaptan ti pakik ngagladingit, Papa. Dahil ti magmagak ka na kayo. Ano maamon ni Jud ti kasasaad ko. Sigurado adi naktun kayat. Anya ngay kat napasama kan ti pagbutbut ngak. Di na kun kayat tinobyok, Papa. Ay, sorry, tata. Basol ko no apay nga agladlading etigayam ko. Siyak ti makagapo no apay nga naamuan ni Jud ti puno nga kasasaad tigayam ko.
Awan ti mapabasol iti daytoy a napasamak balasang ko. Nasayat kiti. Ta nasapsapa ana amuan na ti agpaiso. Ket napanagnagan tayo ti kinapudno. Anarukop gayam ti panagayat na iti anak ko. No bilang pudno, anaupayan ni Jod, balasang ko. Rabin, ngamjak na tamaalat ito turogak. Manon arabiya kastuyak. Kanayon agamapuyat, jak makaturog. Nga urian jat aramidag. Nilatan mara tilinaon ti panunat ko. Uray kasano ti panangiwaksik kan kwa na. Jak matlat ta maiwaksi a panunutin. Apay akastoy. Jak maawatan ti bagik. Kaslag kupit ti parugang ko. Amang pampanunot kini Mara. Makonsensyak bet anang panaw kan kwa na. Masyarak bet latakan kwa na. Numalagip ko ti kinasayat na kanya kiti kalabas. Kaya't kun alipatan tinobyak. Ngam apay asumagsiksik latay ti panunot ko. Apay akastoy. Kasla makasangitan. Ajak mawadan. Apay agsangitan. Ajak matamo ti rason apagsangitan. Apay. Agrubuhatak. Tamapanak iti ayan ni Mara. Naimbang nga oras yun. Tata, kumusta ni Mara? Sumreka, Jod. Maturog latan ter aramitin ter anak ko. Manipod pimanaw ka. Awanin ka ganay-gayan na. Di pa yan mangan. Anya? Di pa yagsaon no kasaritak. Agtangtangad latan ti anak ko. Anya? Ala, mapan kay ti silid na. Iho, bareng magasaritampay ti anak ko. Diyos ko, nakakaasi tila nga tinubyak ang nagaturong. Nagkutong na yan. Mara, babes, andaak, o may kabantayan. Agring ka kuma. Kailiw ka unahin. Pagkawanan nak. No ginandan ko, timang panaw ka. Sorry. Di nagpagtanahin di konsensya. Gapwiti na ita plano. Ay din ka unay. Katjagayam kabailan. Timaya dayo ka. Pagring ka kuma. Pangasim. Babes. Babes. Atak. Siyak na ito eh. Tinobium. I love you, babes. I love you too, babes. Agyaman na. Nakaring ka na. Agyaman na. Ta nagsubli ko.
No itaak lang ang pakita. Pagkawanan na ko ba? Ikarik, di kan panawan. Ambok akasapunan na kitagod taway. Iswadi ka panawan, babes. Agyamanak. Ju. Agpaimbag ka. Wen? Laglagi pa ato na kita arapap tayo tibiyag. Nakapsot ako, Jude. Iti mabiit. Ipulang kong tibiyag ko iti namarswa. Kadyak kaya't nagladingit ka iti pusay ko. Babes. No sumapul kanto iti kasukat ko. Ni Ana, ti kayat ko pagdatuna. Nasimpot ni Ana. Amok nga si kaswan na kanto iti husto. Di kanto agparikot. Iti kayam ko. No iso ti makatuluyam. Sika, ti ayatek. Mataya ko ni ti mabiit. Iso nga ibawing mon iti sabali. Iriknam kanyak. Kat ni Ana ti kayat ko apang ibawingam. Kayat ko makita na ragsak ka. Sakpay nga ipulang ko ti biyag ko. Kayat ko makita ti kinaswitiyo kini Ana. Tapno na ragsak ka pumanaw. Babes. Please, di na ko nawagan iti babes. Nakasarita ko ni Ana. Katpatya ka di nakpaayon day chay. Sige, ag-holding hands kayo. Takayat ko makita ti kinaragsakyo. Nang runakan ka, Jude. Ana, please. Aramidin tati kayat na. Para itigayam mo. Sige, Jude. Dato ti imak. Amuyo. Agbagay kayo. Ana, friend. Pangasima. Di mo baybayan ni Jude. Amom, no kasano ti panagayat ko kan ko, Ana. Kasta kumamuti pa mo ngayat kan ko, Ana. Ana. One friend, di ka madanagan. Arami na kami nga kay daw mo. Jude, mapatkam ka di tikid daw ko ani Ana ti ayatam. Ana, babes. Mapatkan tikid daw mo. Agyamanak. Kaya't ko ti maturog. Nabanugak. Kaya't ko ti aginana. Sige. Aginanakan. Adda kami lang dito sibay mo. Saan da ka panawan? Mara. Naiturog ko matkayam. Kapayatan ti panagdumog ko dito'y kama ni Mara. Awan ni Ana. Naghawid niya tan. Naimas pala titurog ni Mara. Nagunagtag iti matana. Kudilangan tinang balkot iti tulang na. Babes, agreeing kan. Tagtumar kay ti agas mo. Aguray ka. Saan sabat na niyang agas ni Mara? Babes! Babes! Diyos ko!
itiman. Mara, apa yan inipasan nag? Ayatin ka. Palunan ti ayat ko, Mara. Jude, si kanto tayo maisang aba enton kasarme itinubiyok. Ha? No kasta? Adang nobyom, Ana? Wan, nabayagan nga nubiyok ni Kevin. Lading itak no Jack matong palte karyak itigayam ko. Ay, Jack ngamin kayat nga payan tikid daw tigayam ko iso nga kampay idila ang dadya nga inaramit ko. Oras siya ka na. Agpadata. Jack mat basta may bawing iti sa balit ti panagayat ko iti daydigayam mo. Iso nga itapay lang. Kablawan ka ni tumadani na panagkasaryo iti nobyom. Agyamanak, Jude. Kat sapay ako mata, makailiwliwag kan. Gapo iti napagtang tigayam ko. Kat patsak nga da napintas nga plano ni Apo Diyos para kanyam. Iso nga impalubos na nga mapasamak ti kasjay. Agpatipkar ka kuma. Agyamanak. Ana. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.